အားလုံးမင်္ဂလာပါဘက်စကရဲ့တင်ကြားရေးချန်နယ်အနေနဲ့ကျေးဇူးလိုက်ပါတယ်။ဒီချက်ဒီမှာတော့တင်ချက်တည့်ရဲ့အခန်း၃အခေတ်ကိန်းများများဆိုင်ရာလောက်ထုံများနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့နောက်ဝါကျန်ရှိနေတဲ့ခေါင်းစဉ်ွယ်လေးဖြစ်တဲ့ပိုလီနိုမီယယ်တစ်ခုကိုမိုနိုမီယယ်တစ်ခုပြင်မြောက်ခြင်းဆိုတဲ့ခေါင်းစဉ်ွယ်လေးပတ်သက်ပြီးတော့တင်ပြပေးကြမှာဖြစ်ပါတယ်။ ဒီမှာခေါင်းစဉ်ွယ်လေးတစ်ခုဖြစ်တဲ့3.3.3ပိုလီနိုမီယယ်တစ်ခုကိုမိုနိုမီယယ်တစ်ခုဖြင့်မြောက်ခြင်း။ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ခေါင်းစဉ်လေးဒီပိုလီနိုမီယယ်တစ်ခုကိုမိုနိုမီယယ်တစ်ခုဖြင့်မြောက်မယ်ဆိုတော့ဒီချက်တို့ဒီမှာကြည့်ရအောင် 5 ဆိုတဲ့ဂိန်းတန်းတစ်ခုရှိတယ်ဒီမှာအနောက်မှာဂွင်းထဲမှာပေးထားတဲ့ဂိန်းတန်းကြီးဒီပိုလီနိုမီယယ်ဂိန်းတန်းကြီးပါအဲ့တော့ဒီချက်တို့ကဒီမှာ5 ဆိုတဲ့မိုနိုမီယယ်တစ်ခုနဲ့7a2+6=4a-5ဆိုတဲ့ပိုလီနိုမီယယ်ဂိန်းတန်းကြီးကိုဒီချက်တို့ကမြောက်ပေးရမှာပါအဲ့တော့ဒီချက်တို့ကမြောက်ကြည့်ရအောင် Hobby, the body, cherry, the 5 8 monomia gain lady, D the Gwen alone, gain alone, and Yabi Yamaba. Gwen Emma's when 7 8 2 were gain sheeted, 6 8 squares were gain sheeted, 4 8 were gain sheeted, 5 were gain sheeted. 8 gain alone, 8 gain alone, and cherry got the 5 8 league, when we are Yabi Yamaba. As a meal was the cherry of 5 8 and banning Yabi Yamales, or 7 8 2 were gaining at the car Yamme. ပါလိချေရော်ဒီမှာအမြောက်တင်ကြတာလေးထည့်လေရပါတယ်ဒါမှမဟုတ်ဂွင်းခက်မယ်ဆိုလဲရပါတယ်ပါလိချေရော်ဒီမှာ 58 အမြောက် 78 တခါမြောက်မယ်ပြီးရင်ဒီချေရော်အနောက်မှာ 68 square နဲ့မြောက်ရမယ် 68 square ရဲ့အခြေကိုကြည့်လိုက်တော့အပေါင်းလက္ခဏာလေးရှိပါတယ်အဲ့တော့အပေါင်းရေးမယ်အပေါင်း 58 နဲ့ဘာနဲ့မြောက်မှာလဲဆိုတော့ 58 အမြောက် 68 square နဲ့မြောက်ရမယ်ဒါဆိုနောက်ထပ်တစ်ခုက 48 နဲ့မြောက်ရမယ် 4A8ရဲ့အရှိမှာတင်ကြတာလက္ခဏာလေးဒီအပေါင်းရှိတဲ့ကြောင့်အပေါင်းရေးပါမယ်ပြီးတော့ရင် 5A's အမြောက် 4A နောက်ဆုံးမြောက်ဖို့တခုဒီ 5 5 ရဲ့အရှိမှာအနုတ်ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်အနုတ်လေးရေးပါမယ်ဘာနဲ့မြောက်မှာလဲဆိုတော့ 5A ရဲ့ 5 ရဲ့မြောက်ပေးရမှာပါဒါဆိုဒီချက်တော့ဆက်ရှင်းမယ် ကိန်းကိန်းချင်းမြောက်မယ်အဲ့တော့ဂဏန်းဂဏန်းချင်းမြောက်မယ်9ရဲ့ခွန်ရဲ့မြောက်မယ်ပြီးတော့ရင်အခေရာရဲ့အခေရာချင်းမြောက်မယ်ဒီမှာ8ဆိုတဲ့ကိန်းလေးရှိတယ်ဒီမှာကျတော့8သုံးထပ်အဲ့တော့ကျတော့အခန်းနှစ်ကိုပြန်သွားမယ်ဆိုလို့ရှင်အရှိတူတဲ့ထပ်ကိန်းတစ်ခုမြောက်လို့ရှင်ထပ်ညွန်ချင်းပေါင်းလို့ရပါတယ်အဲ့တော့9နဲ့9နဲ့မြောက်တော့9ခွန်နဲ့4သုံးစက်နဲ့မှ9 8D 1+3 or 8 later ပြီးတော့ရင်အပေါင်းအနောက်မှာ9နဲ့6နဲ့မြောက်တော့9 6 4 3 8တက်ထက်နဲ့8နဲ့ထက်နဲ့မြောက်တော့ထက်ညွန်ချင်းပေါင်းလို့ရပါတယ် 8 3 10ပြီးရင်ဒီမှာလဲအပေါင်းလက္ခဏာမလို့ရေးပါမယ်9 4 4 နဲ့10 8 4 8 square ပြီးတော့ရင်နောက်မှာအမိုင်းနဲ့ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မိုင်းနဲ့9နဲ့9နဲ့မြောက်မယ်9 9 4 20 9 8 ဒီမြောက်တူတူမြောက်စရာမရှိတဲ့အတွက်ကြောင့် 8 ပဲပြန်ရေးအောင်ပါပဲ 25 8 ဟုတ်ပြီနော်ဒါဆိုကျတော့နောက်တစ်ပုတ်လေးထပ်တွက်ကြည့်မယ်ဒါဆိုဒီချက်တို့ကလေ့ကျင့်ခံ 3.5 ရဲ့နံပါတ် 1ရဲ့ခကိုလေးကိုဒီချက်တွက်ပြပါမယ်အဲ့တော့ဒီချက်ကြည့်ရအောင်အဲ့တော့ဒီချက်တို့ဒီမှာမိုနိုမီယယ်နဲ့ပိုလီနိုမီယယ်ကိုခွဲမယ်ဆိုလို့ရှင် -9x/d ပိုလီနိုမီယယ်ဂိန်းတန်းကြီးပါအဲ့တော့ပိုလီနိုမီယယ်ဂိန်းတစ်ခုနဲ့မိုနိုမီယယ်ဂိန်းတစ်ခုကိုမြောက်မယ်။ အဲ့တော့ဒီချက်တော့ဝင်မြောက်မယ်နောက်တစ်ခါကျရင်ဒီအရှိမှာ -gain ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့် -gain တခါလေးယူပါမယ် -9 8 2အနောက် gain ကြီးဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီချက်တော့ဂွင်းလေးတွေခတ်ပေးရအောင်ပြီးတော့ရင် 3 y 3 y ကြီးအပေါင်းဆိုတော့အပေါင်း 3 y ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့နောက်တစ်ခုမြောက်မယ်မြောက်မယ်ဆိုတော့ဒီချက်တို့ဒီ 2z square ရဲ့အရှိမှာကြီးလိုက်တော့လက္ခဏာဒီ -ရှိတယ်ဒီမှာလဲဒီချက်တို့က -ne ဒါဆ
Kalimasa biar siapa,
แกงแกงนี่แกงนี่จะมีเอาไหมปีต่อไปเอ็กซ์ยาเอ็กซ์ยาจะมีเอาไปไหมเอาดีมากแกงนี่มาอันนู้นนายเอ็งนู้นกูเอ็งปังต้องยังชีได้ส่วนอันนู้นจะคืออันปังคือมีเอาได้ด้วยจ้ะยาลายเอ็กซ์มาลักษณะดีอันนู้นเนี่ยไปยาไปไหมกูต้องลีนั่นเองเนี่ยมาคงปีต่อไปดีมากก็เอ็กซ์ดีมากก็วาย ชีมดูว่าโอเคอะไรเนี่ยมาดูเรื่องด้วยจังที่เชื่อรู้กันเชื่อรู้ถ้าเกิดยิ่งมีอะไรถ้าเนี่ยยิ่งบางส่วนนี่นี่อาจจะไม่ต้องมีอะไรหรอกเชื่อรู้กันโอเคอะไรมาดูเรื่องด้วยจังตัวเป็นยี่ห้อมาเว้ย A2Y ไปดูเชื่อกันนะส่วนนี้เป็นยี่นอตบุ๊กสั่งลงนี่จะเปล่าไหมโมโนมีเอเนี่ยโพลีโนมีเอคุยไม่ใช่ไหมเนี่ยเอ็มชูดีโมโนมีเอเกี่ยมาคุยเนี่ยมาไปทำเลยไหมเนี่ยช่วยไหมเนี่ยเซเว่นดีโพลีโนมีเอเกี่ยมาเราเชื่อว่าไอ้เนี่ยคือกูมีเอาไหมถ้าเซไหมเนี่ยเอ็มชูเนี่ยบันเนี่ยมีเอาไหมเลยส่วนไหมเนี่ยช่วยเอ็มเนี่ยค่ะมีเอาไหม ก็ไม่เนี่ยเกี่ยนี่พี่เรียกด้วยจังเชื่อว่ามีเอาได้ค่ะคุณนี่แค่พี่เรามีเอาเอาไม่เนี่ยช่วยอืมฮอบบี้ถ้าจะนอนเส้นเนี่ยตอนเมื่อส่วนที่จะมาชีอะเซเว่นเนี่ยตัวนี้เลยมีเอาไหมถ้าเซเว่นเนี่ยชีวันนู้นลักษณะเลยชีเลยอันนู้นเซเว่นเนี่ยอันนู้นเอ็มจูเอ็มมีเอาไหมถ้าจะอันนู้นนักคุณมีเอาอะไรได้ด้วยจังยันละไม่พี่ดีอ่ะบ้างเนี่ยไปยาวไหมอ่ะเชื่อว่ามีเอาได้ค่ะมาอุ้มมาดีน้ำมาเชื่อว่าเดี๋ยวบ้าง
11 and ne di lo myo myaw pi ya ba me pi daw ma naw de sin ma anong na khu myaw de atwa chaung apaw ya ye so tin tin ya ma ta le ya de ho di ma minus 8 ye minus 7 ye shi ye anong na khu myaw ba me gain ni di na myaw me so yin anong chin ne anong 7 ne myaw ya aw da so yin anong na khu myaw de atwa ya la le phi di apaw ne be ya me 7 ne chin ne myaw daw 7 shi li 90 ne ma chya And the Jerry Dima, she do it, she do it, tenuin, tagain in meow, tenuin bango yare, M don't ten it, M detain a bango, M leader. That's another digain you lashing out, demand not a good demand, not a good meow, I do, a bang yare, or conchelly. As a nema, chow, wrong, as a chow, the abangma, a bang as a chow. M ne dimaga M dimadi and she medua or through Bianbio yo mawe M june and 15 C M June and Lucia not has a gwelly tatra bame or polynomia gain and monomia gain meow day. That's a quedia quenema beta diva no chene body or do the more polynomia gain and now my beta is 7 S squared D U D. Monomial gain ma, ara polynomial ne monomial ne myaw chi ya. Ara ti chero gwe ne ma shi de gain de khu si dai go 7 s square du le ga win bi yo myaw bi ya ma ba. Ara chero a myaw me sd ne naw ga ba ne myaw me le so lo 7 ara sd a myaw. Pi ta yin gwe ta khu gwe kha lai le ya de. Da ma mo a myaw tin ge da le the lai le ya de. Da so ti kha ti che. Ti kha ti che ga naw ga Nauka gain a lego, a gwinly can like me S square T U. Hobby does it. Do net, the gaining at the camp now be die. Not who? 40 net to me, my yam. That's a 40 as she ma, like an ally, would you like to? And no thing, it ally, she by it. But she ready ma, and no go to carry you yellow ya by it as a minus. Hobby no, 40 net by name yamless, or 40 a meow, 7 S square T U. Now the cool banana yamle minus 3 US. And a minus here is unknown to carry you may. And now 3 UN 7 S squared DU never meow be yamame. That's what the shadow not the same 10 meow ya are. Now gain jim yamme. Akia jim yamme. Akia jim yam deca. I send to mew to mammy yamme. That's what the maga. S squared DU as she mammy for gain the 7 she. SDHA Majero can end the time, eat out, gain lady may eat out, or to my meapo gain the yellow may eat out, dishy at the arm, it has a dinner conemia, come yam at a con. Dima as satta, dima and a tear, she do take any bounty yare as don't tear. Dima did a tear, dima did a tear, or bound line, dean a tear, you did him,
ကျွန်တော်မြောင်းစရာမရှိရတဲ့အတွက်ဒီတိုင်းပြန်ရေးမယ်ပြီးတော့လည်းမှာလက္ခဏာတွေအနှုတ်ရှိရတဲ့အတွက်အနှုတ်တင်ရေးထားလေးရေးမယ်ဒါဆိုဒီမှာကြည့်အောင်ဂိမ်းဂိမ်းချင်းမြောင်းမယ်ဆိုရင်ဒီမှာ4ရှိရဒီမှာ9ရှိတယ်4 9 4နဲ့10နဲ့5ရှိဒီမှာဒီတစ်ထပ်ဒီမှာဒီတစ်ထပ်ဆိုတော့ဒီ square ဒီ ဒီစကွဲအက်ကလည်းမြောင်းစရာမရှိတော့အက်စကွဲပြန်ရေးမယ်ပြီးတော့ရူကလည်းမြောင်းစရာမရှိတော့ဒီတိုင်းပြန်ရေးမယ်ပြီးတော့ဒီမှာ3နဲ့9နဲ့မြောင်းမယ်အရှိမအနှုတ်တင်ရေးထားရှိရတဲ့အနှုတ်ရေးမယ်သုံးခုနဲ့4နဲ့10နဲ့မှာဒီမှာ u ဒီမှာ u ဆိုတော့ u ဘယ်နှစ်ထပ်ဖြစ်မလဲဆိုတော့ u နှစ်ထပ်ဟိုကဒီလိုမျိုးဒီ s ပြီးမှ ဒီပြီးမှ u ဆိုပြီးရေးချင်တယ်ဆိုရင်ဒီမှာ s u d square u ဒီမှာကျတော့ s square d square u ဒီမှာက h u d u ဆိုတော့ဒီရိုးကအဆင့်တူမျိုးတူဒီမှာမျိုးတွေကတော့တူတယ်အဆင့်မတူတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီရိုးကထပ်ပြီးတော့ရှင်းလို့မရတော့ပါဘူးအဲ့ဒါဒီရိုးရဲ့ဇာကွယ်အဖြေဒီမှာပဲရပါတယ်เนาะဟုတ်ပြီအဲ့ဒါဒီရိုးဒီအခန်း3မှာဆိုလို့ရှိရင်အခ္ခရာဂိမ်းတန်းနေအခ္ခရာဂိမ်းတန်းရဲ့လှုပ်ထုံးနေမှာပေါင်းခြင်းအခ္ခရာဂိမ်းတန်းနှစ်ခုကိုပေါင်းတယ်နှုတ်တယ်မြောက်တယ်စားတယ်လာအောင်မယ်ဒါဆ
down line no day, the line no day. Meow day come, my cheruga, down line no me, she body, or chasoy by down line meowny. The cheruga down line meowny, you gee are all. Well, gain any good cheruque, my 3 square, plus 7 sub plus 2, banemia, malaysia, 5 cent, meow be yame. Oh, the gain the polynomial game, she be all, the gain the monomial game, ah, that's a monomial gain, a polynomial gain, who meow gee are. The body of the five said the decay she had on the don't pull on them yabiame. A myama demand nene, five said name yame. Lakana the abound pitted the jar abound, ningali the says that. Be all demand 5 cent, 7 cent. As a gang gang yam yame, congali don't sang. 3 years she a lakana, gilado abound, so abound, congali don't sang. Zed the she do red dredge on 10 union bounlu yavare, zen na chat. Being the Titicuna Miaume, Dongali Sanga, Bidoyan Zaju, Cherry Pity 15 Zaju, Blood, that defines a square blood, Jen said that the Dalam Yangi Liba. We does the Cherry number near Nabanga, Lipiade, Cherry Diposali, Dragia. Adima, 3 plus 2 T minor 4 T square D, polynomial gainama. Minor 40 square the monomial game. I don't share what meow me. Meow deck a minor 40 judy. A boma she 3 and 11 yame. +2 are dinelem yame. -40 square nelem yame. That's a decay near yam yam. Don't let yam yam be 3 and yam. A meow tea on dima the minor 40 stew. Dima minor 40 square. A no naku meow up here dead red yala a pity. A bong ne yame. เลเลลีเซชาอ่อดีสแควร์เนี่ยดีจูอเฉดูเนี่ยทันยอนเนี่ยเหมี่ยวเดะด้วยจังปองลงยาบาเดดีงาแท้ถ้าซะนอกแท้ถ้าเหมี่ยวเมย์ไมเนอร์ 40 จูเนี่ยพลัส 2 อาร์ดีถ้าซะดีมาอปองตะคู่ดีมาอนุนะคู่อ่ออปองตะคู่อนุตะคู่เหมี่ยวเองดิเจรุก็อนุไปยาบาเมย์ถ้าซะเหมี่ยวเนี่ยเลลีเชอ่อดีโอเหมี่ยวเมย์ดีเดมาดีมาดีตะแท้ดีมาดีตองแท้อ่อปองลายดีเลแท้อาร์ดีเหมี่ยวเสียมชีอะยังเปลี่ยนยีเมย์ Now, some of the three are named Yama. Dima, no, Dima, a bounce or yellow, if you know, never Yama. Don't lay listen. Oh, Dima, the R, Dima, the R, the Cheruga, she do 10 union, hold the dredger. Do the Yama, Pian Yoma, D, Ju, R, Damam, Ho, Sunny, R, T, Ju, Yuna Yabare. The minor 12, T, Ju, a minor 84, R, blessed 10, D, do the power 5, that is down, I'm Yami, Levano.